que quedan a tu lado. Ta'y nang ding mong imalo. Stima, stimabo, manemo tamita palo rabo. Imke, impor, cambiado. Pero si yo stima, stimabo. Stima, stimabo, manemo tamita palo rabo. Imke, impor, cambiado. Pero si yo stima, stimabo. Welkom, bonochi, bomini na otro edition di Sima Simabo. Camila Umiyama, sono van conversa con pareja na real, tocando un topico poco sensitivo, pero si un topico con tanta importanza pa hobby e fora. Mi nombre da Irodis Sencho, coprami da psicologo clinico e da me terapeuta di relazione na Choice, Change and Chance with me. Di aveno si junto con nos, Yando e Lili. Yama e Lili, welcome. Thank you. Okay, ma adesso cominciamo a tutti, ma non si va a un tiki. Pregunta non cu Yando e Lili por contestano spazio non si riconosce un tiki mas mio con non. E avo también a cas por sa un tiki mas che non da. Ok, pego a misa quale vos anta kis. Ok. Un so, vos anto dos ta contesta. Qui cota algo cota relajabo. Ok. A mi ta algo cota relajar mi ta mi cama, for okay. Sure, anto core boto. Ok. Pa a mi, mesmo vos, des boding, ta domingo relax, anto di otro banda musica, ta algo cota relajar. Sì. Allora, Lili, vuoi avere la cama? È drumi o... No, mi sta arriva mi cama, ma mi è arriva. Mi stima drumi, sì, però mi arriva mi cama, ma sto scendo. Mi non conosco, ma persone che ascoltano mi pensano male in aria, però chi può essere la cama? Acerca di sì. Ah. E arriva la cama, chissà, serve il telefono, le un buchi, banda di mica sacci. Así no puedo relajar. Yes. ¿Y no qué music puedo escuchar? Más tanto, cosa clásico, okay. Relajante. Okay. Y eso hizo para buscar bien relax, me siento que va a entender que tiene oldies también. Okay. Entonces, donamos un golden oldie. The boy ain't a look cool. A mí voy a tener varias son. Nami Kiss. Vamos a lanzar con nosotros, ¿entiendes? Let it be. Mm-hmm. Ok, nice. Ok. Mm-hmm. Yano y Lili, más que todo, me llaman vos a Danki para aceptar la invitación, por al para conversar arriba un tópico que para vos anda basta gevoelig. Contanos un tiki, a ver, nos ve papi, over ti amor e infertilidad. Contanos un tiki de vos a historia. Bom, amigo, como está? Uhum. Bom, é nossa história. Nossa história é mesmo, foi como está. Bom, nós a começar, enquanto foi outro, foi o Bion. Nós a começar, foi outro, foi na Mavo. Nós a tinha 5 anos. Jeinang, vida a seguir vai, nós a seguir, foi outro. Nós a tour, nós estava dando a Arbusweiser, enquanto Mavo, nós a começar para mim. Jay ora nos acaba am bai Radulfus Lilia bai Bambria se na nos split fe otro pero to e relation sigi somos sigi crece e después back nos bin topa na una es ami ora acaba Radulfus ma bai una di después dos ai Lilia bin na una e nanta e temporada ku enkelak nos bisa ku nostra casa des ora nos enkelak etapa ta ho un algo nos tira den laira des tapa ta un joke na modibisa na mi bude asina. Quem é o joke? Se comer, ele vem muito, sim. É muito. Nós vimos que o no momento que nós chega 5 anos de freio, outro, nossa casa. Então, esse dito é só se detame, isso não se chega nos 5 anos de freio, outro. Nossa casa com quanto é? Nossa casa com 21 anos. Ok. Not legally. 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 Então, Jay, sim, vira se que vai. Sim. Então, ainda não é parte de infertilidade. Ah, come si presenta?
Nós temos, eigenlijk, em breve, a Salina está do 6 vezes, de qual, eigenlijk, nós aperta 7 ju. Então, agora que nós não temos nenhum ju, vivo, eigenlijk, tudo nós, Yolanda, eigenlijk, você sabe, saco, você estava até no estado, então, você sabe, a biba, em momento, mas você não tem nenhum ju, para você prueba, nem para visa, você sabe, você sabe, você é maior, você é mama, você é tata. Okay. Então, cada um estava tendo um momento na nossa passa de nanco. Cada um riba na curva, não sabe preciso quatro qua na hora de visa. Então, nós temos um também que pode dizer que é assim, é o impacto de mais grande de nosso tour, sua vida, de nossa relação, que a nossa shake nós todos um tipo. O nome de que dizer? Bom, está, eigenlijk, às vezes, é para mim. Estava para o meu embarazo, estava para o nosso pai, de meu caso, me dava essa mesura. Então, mesura, dessa maneira, me passa me quatro semanas, me saco, me tenho estado. Na minha promessa, nosso pai assim, erro, me quer estar, estava para erro na sete semanas, portanto, nosso pai assim, erro, nosso pai assim, erro, estava para o que nós sentimos, então, a gente não se conhece, não se mira nada. Pero me dava timis vangas cap test positivo de mi mang. Dus mira nada, entere e si dava ta bo promi van. Ok. Después edi dos tame edi dos simi abai doctor mandami mesora ginecolog. Pa me bai kai de mani ginecolog, ma bai na ginecolog tame mai esa trempang atrobe. Ora kuno sa bai. Bai controla. Doctor te bisa na te mira crescimento. Dus te mira saco, pero te chiquito. Então, eigenlijk, me tem duas opções. Se eu com meu bebê pulche, ou me tem com assi, eigenlijk, o que nós conhecemos como labada. Tempo já, você está young, não? Você vai ao hospital, você vai dar uma explicação, você está no hospital, etc. Então, eu ori, nossa, eu tomei a opção de tomar e pulche. Estava tão gosto de trover, não tô, nenhum tique. Prático para o macme, mas eu tenho bebê pulche, então eu tenho com sinta quanta hora, guarda, hora passa. Então, para o momento que eu vou sentir que eu vou ter coisa saliva e corpo, Deus, você sabe? E não, você sabe, é bleeding que eu vou ganhar com ele, Deus, estava até um momento que eu vou ter que você vai ter que passar. Não, você Então, eu não estou chegando aí de três, qual é um dos mais grandes de nós, como está aí, para nós todos, eigenlijk, é um dos impactos mais grandes. Esse estava aí, estava aí, no estado binnen e buiten baarmoeder zwangerschap. Dus, nós estava aí, no estado, então, é um pouco, nós estava aí, sabe, já, um simão para mim. Não se vai controlar na ginecologia, tem de coração turcos, então o seguinte semana me está virando mal. Agora me vira mal, mas a dolor será a mim, com penhando meu cabelo, desse meu isqueiro, meu cabelo, um dolor será a mim, tirando minha culpa, não estava a trabalhar, minha não por a cana mais, minha culpa vai com um full. E na hora, eigenlijk, guiando para o takeover. Sim. Bom, já é dia, tem na minha bebê, Deus, vou ter que dar a corda. Sim, maneira de avisar, Deus, é que o dia começar com me dava trabalhando, sou isso, uma natureza está baixa de um banho, anda baixa com um telefone. Me dá um app de jeito de avisar, me é que me tem dolor, me tem um op de dolor. Vou por bem, que me lembra, me cabe banho, me tem bem. Quando acabe banho, e é que sei que de avisar, me tem um op de dolor, op de dolor, op de dolor. Vise dolor na onda, avisar, me tem barriga. Então, ainda é a primeira coisa que está saindo para mim, pelo menos que perde a minha. Então, ainda está algo que acaba botando em choque, mas também é está papiando uma coisa aqui que é epa, eu tenho que parar aqui de fazer, porque eu estou pensando em coisas. Então, mind you, depois de dois meses, está algo que passa de momento, mas não é que. Quando ela avisa, está algo que dois, uma semana para mim, não estava na doctor, Deus, na ginecologa, mas escuta o coração, Deus, tudo coisa bom, mas avisa, ok, fine, não sei, passa a etapa. E duas vezes para mim, não sabe o que eu tenho. No momento, eu ok, não sabe o que eu penso, ok, que eu tenho que fazer, não sei, chama o seu doctor.
su doctora bi se ori pa la ke orina des bintuma un e bagi di orina anto la ke orina anto pa na maya sita sa wakito pasan ke doctora bi se ori wakuni un tresi e por yo si e por orina si e por lanta fi kama pai ora no se lanta fi kama e ta sak de otro yo se lo un sak de otro bai okay no I'm back doctor Bisa kita pasang dokter, dan no por kana, dan no por lanta, bay banyak ta algo kubo por pasa. Bay feminan tamo. Si. Aki nang ta bata, kora bono sa piano di foi mehinda engelak o chorne boro ku, ta bata, no sa bata preparando pa bay trabaw. Des, segun dia ta bay ore, e dokter ore la kaba, a disi di kita pasang na kase ka nos. Anto, e ore, ta bata, algo mi te kere merdia, ti do sor pasa, dokter ta pasa. Anto, Doctor de Bisa, e ora la che wak, ora la wak, e la full barrica, assi baricos, che era la mi, was andando in un ospedale. Quindi, ok, però che significa? Non mi bobisabo, però was andando in un ospedale, e ora la birra, la su chiamata, so arpa, ting ambulance, per non spor, vai ospedale. Al momento, e ora è la hala bai, mi tambe hala, se che mi viene, doctor, pisami verda, chi do passando. E di come non mi da sintoma di infarto in barica, anto ore a me bire puntri, dus enkele non sapere io chi tame, e la manica da pensare di sami molto probabilmente da sin. Dus jinang, a mi sa pa mi caba, chi cosa passando, però di me sto timbo casa, bossa con e da sintiendo, femminile lo che è la bisami, dus enang, botta mani, ok, mi tengo di le cose qui, però mi tengo tene digi zuccios, però toh bossa pa bo mes, chi cosa passando. Dus enang, na momento cu. Ambulance bing, tava tendo ter um trajetória, já comecei a dizer que é inglês, pero pa não se chega a bom, pe vai, ok, ora não se chega ao hospital, bang pa nós bang assim é roupa o aqui que tá passando, pois homem, nem momento ele anda sentindo fortes, não tem mais anco de sangue, pero eu ainda não sei inglês realmente o que tá passando, of de onde é sangue tá vindo. Então, eu orei, ora não vai assim é roupa, amo vai começar a registrar. Des ora me devia ir back, me tá ganha e E zostra anto eta bisa mi enkelek no sa detecta mas o menos na onde sangre de bing pero basandingu bai un otro afdeling pa no sua seguro lo que no sa mira ta quadra. Bom, e ainda tene momento e nos no sa kiko ta pasando. Kiko ta pasando. Ke ora no sa bai ne siguiente afdeling e ora e zostra bisa no sku enkelek lo que no sa mira ta ku basanda bata ting un maneta bisa un benen beito barmuder, swangerskap. Dus enkele dan ifika ku botat ti un yupa ding ku desun ku na mira to otro ke da pega ti e leit dus na e momento e okay no sa esa eta base sta bludo ki tingu bai pas no ti ku bang opera met sput dus na e momento e pon bang ase tramite na bai riba 30 bai operasi kamar mesora ora la bai operasi kamar ina ta bai momento ku pa ami ma ho un barsa so minuto bata por mas Para mim, diz que um tipo mais silente, dentro da trajetória para vai operar essa câmera, estava a ter um momento na que estava a vai fechar, então estava a ter uma cor de uma câmera, estava a ter temporada em Seixas, então estava a ter Ana Pavilhão. Ana Pavilhão vai pôr ali. Lef, então, coisa na cama grande, embora a paz de Lef, então, essa aqui, põe de Rolls-Tool, e vai fechar, então estava a ter um situação que você mira a boca saco, então abo martelos para não curar assim nada. Então, no momento que ela dentro da operação de câmera, e não, pá, me estava a ter tudo coisa bem forte. Está um obstáculo, ele emoção, traz emoção, traz emoção. Caminho com a água da porba, tem um momento forte para a boca saco, então, no momento aí, que você estava a saco, já, ela dentro da operação de câmera, é que não, em momento, vou fazer nada mais, mas a água está em chance de conspar emocionalmente. Yes. Okay. Mm-hmm. Ao para mim que não sei ir bem sei me que foco sorato ribe pirei bota mira botimo proprio dolor per me te quiere que come gene homer bodolo ton tiki double tambe per sombra co botin masco e dolor di aperio mas di e dolor di non sa chi cota bo è stato pa co fertilità botin tambe come gene homer co hobby biati tatumero al di protettori famiglia e responsabilità per la boca sata me. Come ha esperienza a parte? Cosa? Per me mi sa bofletta algo che te ainda bota pesa che ta dil con ni. Dus, tu rene ta mirabo che pensa, ok, tu costa bon, pero ta algo che tu vai bota pesa che ta dil con ni.
Paami kung tayo manira ko amadil ko neta papiano ko mikasa. Dios ay kila kasi no sa si hopi ko otro, Dios no sa ek komunika, Dios no momento ko minuporo ako mita sinti ko, tin cierto kos ko minupo karga, mita bise, eto do na miyore alabi su konsejo nang kung eto mire ki ko mita hasi, anto chasina no sa sini. Kung eto amita bise da dil. Da dil ko ne, correct. No basa basa kita ko sa mire Dios hobi biya, ora ko den kaso na sina hobi biya ta turen ta fokus riba ihen de moya. Uh-huh. Entonces, tú ya te vienes van, hey, bota ok, basando ok. Entonces, hay que prácticamente no es nota guarico, es hombre. Entonces, en el caso específico aquí, ella estaba en comida, hay que no nos visa dos gente, no nos visa dos partes de vos, yes. A mí y a yo, que hay que basar, bota pone, bota miasco, bota mira, que hay que no pasa nada para ninguno de dos. Pero, mamá, me daba así una crítica, que hay que me estará recibiendo tres sacos de sangre. Dus met dat wat eigenlijk dus die dokter Sally bestelde dan in de finale kon ik weer operaco van eigenlijk denk ik dus was aan dat net op tijd was het dus een operatie eigenlijk nada dus Congo baby het was aan de dus juist dus ami eigenlijk nog zei pd pas zo ami nog te zien die ami dat de moment dat wat dat ik als je dat aan de dolok met mijn van was aan haar zie ik ook was aan kie pas zo mas mijn op por masco en dolo aki. Pero ed in su caso tinku mira amico dolo e tinku dil ku e perdi da tambe ku tabini a seca. Yes. Eta dogo. Yep. Awar jasi ko sanki si kon tun tiki mas o vidi siguiente na. Sí, nos va a seguir bien. Sí, dale. Ta hobi interesante. No. Dus er is het dat eigenlijk kan bisa no se bisa baby 3 ku 4. Taba ta momento dan di bang back bang basa ban tra arriba nos mes back tra arriba in relation so con baby nos tur dos te irida nos tur dos ti hopi pregunta basa ba ta comisa pundra pur sorte di cos di con abu ki ko ta siendo robes una ba faia na modi bisa ki ko po hasi pa bodre chele pero en la en principio bonotine de bomba ya me ti pondra bu bahaya contessa arriba si era che pregunta ah basa it takes a village. Uh-huh. De sentido que meditate bota sim a madurar de gente na modo de visa. Claro que tem ainda, tem dia na bota quebra, mas eu olho a papa de minhas coisas, mas eu falo, mas sabe, bota sentir, uh-huh. Pero bota sim a deal com ele, hein, cara. Então, eu olho a nossa baina é de 4, na, é de, hein, cara, que nossa queda, depois de, sabe que passa na 2005, depois de nada, nós não saímos no estado mais. Nós não estávamos fazendo nada. Não saímos no estado. Não saímos no estado. Não estávamos bebendo nada. Isso é normal, mas nós não estávamos saindo no estado. Então, nós vamos um outro ginecólogo. Você está de esperança, sim, que tu vai. Sim, claro. Tem ainda. Também, actually. Mas que não estou chegando, sim. Okay. Ora nossa baina e ginecologa, ora ginecologa bai pahasi. Dus as in keiko operatie con mi, pa bai wak. Engla kiko porte problema. Unde costa baso, engla, e si nos no menciona. Dordi, lo que mita tiene bien en el boito en barmo de lo que swangerskap, mi a rimenta undi mi eileider nan, qual taba tapi si, mi taba ti hopi vocht. Dus, eori eigenlijk aan de tapisserie en die dos en jouw noosta tenen zijn corazon eigenlijk door die tante wacht eigenlijk het ambe no para survive die situatie. Sí, vocht sanger. Dus eigenlijk de perida die sanger met dat ding. En deori is hij op een komitee met dat ding solamente un eyelider. Dus me queda solamente con mi eyelider Rex. En toen een moment dat ik ook nog eens bijna een gynaecoloog hoorde, en ik wist ook dat ik een leider heb, in principe dat ik een leider heb, moet voorzien in een stad dat ik bij. Maar die mensen aan gaan passen, ik niet in een stad, dus ik ben een beetje gek operatie. Maar als ik een gek operatie, ik hoorde een miracle van een leider links, qual akita eigenlijk, ik heb een passage gebrie. Qual eigenlijk nog mag, pas omdat je met de bol weer heen gaat, die is een probleem, hoe je kan passen. En toen heb ik gezien dat ik een tuboconstructie heb, pas omdat ik mijn banden rex, dat ik een beetje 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 een também abai operação abai ok, pero doctor também na final disse a pouco fan, weet je, me a onderschat
e trabou of si e situatsi ma onderschat ku etabata zo zeer pero nos taban wak konta bai ku meditate despues di un pari tempo então me bucaro aqui quanto tempo despues ma sali na estado sali na estado despues un pari si man atrobe volve a yo mescram volve a yo mescram despues di e nos a volve Nossa, volve, volve sair na estrada outra vez, volve aí o meu scrum, então turmi meu scrum não estava até bom de 8 semanas. Porque meu nenhum não estava até sigue bem. Esse um caminho não estava tinha bem, um barro mudar a relação a escapar, e não se chega a 1 semana. Assim, deschegando, just 2. Então, depois de 4 ou 5 horas, depois de aí não estava... Volve cá, me vai um outro ginecólogo, porque está aqui um outro mira para boa com, ok, até assim é costa, ou aqui com nós, Mr. Hassim. Então, eu e nós vai um outro ginecólogo, ela volve a fazer uma operação para boa com, ok, conta. Agora ela vai boa, e tu disse, não, definitivamente, é que a lumina por sair no estado natural. Okay. Única opção que me sobra é a IVF. Pero, você vai pensar, ou você vai fazer o seu fer, você vai vir para mim. Então, em que para diz aí, o relação é que a cooperação logo ela mira tá com e outro eleider em que está será. Sim. Então, depois de a se é reconstruir, sim. E duas vezes não conosco sali na estado. Depois de mês cramna, depois de um par de tempo, e mês a bem ser, sim. Depois de um verclave, então, no momento aí, em que ela nota de que a cooperação que estava a ser adios. E não, sua decisão estava a ser, e o que ela disse não está com, em que não por mais. Tá, IVF de outra opção. Sim, IVF de outra opção. Então, de forma natural, nota riba mapa mais. Ok. Pero, depois de um ano, de sentar diante do Dr. Beck, passou-me a estar. Natural. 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 Também estava tata mita sa trempang pero me começa sim hanya algum sinal a palavra verdade é sinal andas não começa algum sinal basava algum coisa não cuba de pisa falando hey which é coisa que não estava indo bom de agora ma é piando me teve sem me ensinando basa segundo me é coisa que tampouco não estava em maneira não está forwacht não estava em maneira não está quere então nós vai esse tipo de tá a trove você sabe você sente coisa não você vai bem controlar não se vai bem controlar então se me tá sentindo dolor que tu vai me tá sentindo é um dolor hobby strange agora nós vai doctor me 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 pensa aí ando basta é qualquer atrat nido então me tá querer aí um mês cram ando agora nós vai adiante doctor te pensa aí ma capi va per risultato di sangue, non mi ti mira boh, si chita base ta spike, che mendi et hat hut. Tamani. No, pasomba a meno da senti kuta asina. E ora la bisamio che no, bampa e vai controlla, na momento che la vai controlla e ora la mira ku mi tava da ti un beiten barmude swangerskap a trobi. Anto kiko a passa inana e ore eigenlijk ja e regla nan di na vida ta eigenlijk of pak e situation ki ora ko bon hay un buiter bar modelo ka sanga un bes mas botin ku bai opera anto na lo kita bo e leader ta me pa evita ku lo sigi sali non lo fulo sigi pone bo mes den peligro anto ore doctor bisanos stava da mi da qua da un giabierne doctor bisanos ku bai kas que bo costa ando bai ospedal. Mi dice mani a blif, no. E di no, mi no vola capo passa weekend assin aqui. Passa ombra cora, no sa capo din ki como passa din. E pro mi, eri dico mi no, mi vola capo passa weekend, des bai, mi dobo bai opera a ve mes. Des assin ima bolbe, e ori no sa bolbe hai, no sa trobe de situacion ku fan. Eigenlijk, e parte di mas, nos vise parte di mas dure, come inda ku uno bota bolbe perde, uyu, ando ko wak eigenlijk bo, bo speranza na un pacco natural a guardo di Shader. Yes. Per sombra, ora ore che mi noti nion di dos e later, and è che natural lo minu pur. Do mind you, nel momento di poter back a trobe, a lo che va passa, nei di tre spesi, e operati. E se mi dai pontra, tu, yes. Caro esperienza, ta
Lanta back emotion am bio? Yes. Sì. Ando basa mi te kera wang deva vinti ki pa yando. E di e sun ultimo a ki tabata e sun ku a. Na nos bisa su kup a yena. Di kumpa. So eigenlijk sempre e tabata te pa mi. Dus na momento ku a mi kibra e ta para inana mi po yora. Dus e ta kede inana e no ta pa inyun kaminda. Pero de esa aki mi te kere e momento e mes mes a e mi sono stata por mas con questa situazione, maniera e cosa andava a fare. Ora qua mi busco e non è una mica stata, Dios pa a mi len, e tu mani, basta a uaki, a mi no por. Ando, bada mira con hung, e ture tikinang, quando a lo largo e la bira, ando ku, e ta queda un emotion, e ta queda un prop, e ta queda un dolor ku, bo no po explica nyun hende e cose. Ando, bada ingo sigi deal. Ma tengo que seguir los dos meses para con otro, con uno está van sigue, que con uno está van así. Esta ando a trobe, ando bota vaina es parte de abo como gente muy. Con que vaya bien, bota sinti que fan. Pasa bonota full, bonota completo. Paco, vamos a pensar, paco lo que el mundo te brinde y fona. Pasa o mané, ya no me está visto toda hora, Dios te visa abo. Entonces bota casa, pa bo bai y procrea. And, ok, bom, mi tana casa para que tu bai, pero nada mas no nota sigi o bisambio sei e sei ta bossa berrata me ku ma misa amor ta para amor relacion ta para gelijk ta procreation o wa ke de nostra relacion de nostra situacion con sta de no a tal andere ki ku amor ta pa bossa se mi te quiere que tamo ami personalmente te quiere que ta mucho mas que sei sì seguro che sì. Demo sa experiencia, Kiko ha morta. A mí te quiere. A mí te quiere. E hecho against all odds, against the ture challenges que nos han pasado, din ture cosas que pasa, que bota hanyabo de inje, que pasa bota tipa otro, bota queda bringa pa otro, bota queda tipa pa otro, stima otro, dos. Esta mostraba que el amor está mucho más grande que lo que realmente nos conoce como pintar y en el hombre, y en el mujer, cuando tengo que seguir a ellos, etc. ¿Vas a? Esta mucho más que ese para mí. ¿Pablo? ¿Yama? De mesmo cosa. En que para mí, a Waki, el amor está a mí con él. Entonces, en que no sa, uno no se para, para que yo, para que yo, entonces, pase de ser no se sigue, va a entrar. Entonces, Kiko, a mí, como puedo hacer para seguir. Quiere de nuestro amor, sigue crece nuestro amor, entonces sigue viva nuestro amor. Pensando en cómo se ha surpasado la experiencia en aquí, no para el dolor, eso se va a ir más después, pero cómo se ha cada vez de nuevo a queda, mira otro como la persona que más coge para estar con él. E non mi aveva bisogno di Lili sentivo incompleto per qualche motivo. Sì, a me, come mi sa per me, ma non mi aveva bisogno, bisogno una buona parola. Na principio, anche la mascoe è. Anche la momento che mascoe è, mi non ha nada che ti venga spesso. Anche la mascoe è come persona. Mi non mascoe come mi sento in giugno, non è nada di cena. E inizio è stato è. Anto, segundo vida tá seguindo vai com a mira com não tinha coisa nem é que lá eu ahorita um reminder com hey bota corda na início é que lá mas coi é então eu ahorita já não bota seguir ok bandra que como tenho quase para queda revivar lo que a mira na momento com mas coi pe então é que lá para a mim é seita algo que den é coisa não está passando aqui of den é infertilidade que não se passa den é caso não se passa den tá vai back na e momento com as coisas e que como a mira então queda corda e sei então segue vai para adiante. Bom, para mim por me ser em outra palavra essa que tá prova de bom amor incondicional é para a persona seguro. Não para abo não para abo cultura qual é que vingou né mas corre para e bom não corre para e
cierto un X trabajo, no es coi pa e con X entrar, no es coi pa e con de caso que un barmoder e leaders and so forth, pues coi pa e persona e y tú lo cual te binge persona e se atari of tempran bota scoge care pensi novo pa e na final di dia. Pabo Lili. Pues a ding basari ba lo que cuyando visa bota bota queda wa criba e hende. Bo dos bo bo stima shon pa ku e hende. Dos kiko kiko aba mira denje. Kiko bota que tu bai bota no visa voruar, pero kiko ku que tu bai bota sinti parte di je. Admite que era un cosa muy importante ya no mencioné también ka ba kuta e comunicación. Paso de gente era proceso aquí con ku bai bin kora. Ami ku mi dolo, ami ku mi pensamiento nan. Eco su dolor, eco su pensamiento, ¿no? Entonces, en realidad, la única cosa, los cinco papeles para nos llegan a otro. O sea, dentro del dolor, bota joven, geneigta. Weigeren en de af, sí, pues wat het bezig te deal ku abo, anto abo que, eigenlijk, meer spacio. Abo que, bo espacio, pero abo que, pa bodo lo wordos resolver. Correcto. Anto pa boti manema bisa espacio pa deal ku ne, pa resolver, bota hopi joven, neig, pa wak abo. Correcto. Pero manen ya no bisa posa as coge, trovis, o ton escojo ya más. Pa, queda mantener e comunicación y e conexión con otro. ¿Cómo se funciona, papá? Con riba day-to-day basis, voy por a pase drampel di e emitiendo lo, pa emitiendo lo, anto mi que compartir con mi casa. Pues a dem mi band di mi banda mi estaba data purba más tanto echt na momento con mi ta sinti algo na momento con un pensamiento pasa na mi cabeza mi ta echt papier con mi ta pese basa tal tal costa cansami tal tal situación a trigger mi paso con baby ni con baby bin bota que da hay cierto trigger están bota sinti okay tur dia bom bom pero ta pasa algo un cosa más que está pasa na modo de visa anto e cosa ta trigger bo por ejemplo un gente que pasa ta bata na estado para eu cubo bota mira e eu a crece e eu así tanto ai bota me fan e a o aqui bota vai bag bota vai conta anto e sen anto un cosa te ainda no stin que tu vai ta no está conta des van back van quanto tempo e bota cora tal cosa no está asa tinha ora pape des turcos era over anto e se tata un di e con anche mette bisa cota aiuta e processo anto dimmi despo di e ultimo ma vi insegna tambe cu fan cu mi mestera duna e tambe toh ma tanto support e se tata pa a mi mestra so a mi sempre tata hai su support mi nata bo sa bota puntre e bota ok bro bota sigi bo nata e para wa ku realmente hey bota ok di verdad con bota sintibu con no sta anto esa etapa es un último que a jala atención que fan hit bosa nos tengo bang back adventures con agua experiencia by back seca lini cada vez no bosa es parte de hobby fácil pasó lili está un gente es como bobisa está hobby open es lili está no, na enkelak bi dingu buy back na komisamento, enkelak nos relasyon a komisa, nos abata bon amigo ku otro. Des enkelak Lili tabata un ene ku mi por llega, echt fácil open up ku ni. Anto ese ding nos relasyon tambe a bing me. Anto na e momento, enkelak bota papia ku Lili como mi amiga. Des enkelak ese tabata ba si e hobby mas fácil, ku mi por man explique lo que mi te sinti. Anto Jay nos sigue tra. A parte de sei, maneira de visa un cosco nos abin ripara ku ta yuda hopi ta papi over the cos. Maneira maneira bom essa comisa visa e tema ta un tema ku hopi ene nota okay. Er open pa papi veje et un tema tabu. Correct. Anto bom esta men ding e situação ta maneira, ok, mi no ke er papi e cos, pero na momento ku nos a conversar com o outro, nossa sinta, nossa comunicar com o outro, então nossa chega, né, com o enkelak tá ok para nós papia over the coisa, e tá vai, ela flua, ouve mais fácil. Você anda da struggle com ele ao princípio? Sim. Ouve. Sim. Ouve de como, mas o cara com o baby, mas não precisa comunidade, com o baby, é kind of peer pressure, pero não tá peer pressure, pero é take it to buy, então,
Ya, tapi trabu bom. Koi ki dia anto. Ki pa santa warda. Bai kas bai trin. Iwi, cha, e kon hita kwa nang kufan. Ma tre insufficiente, che mi di dos chi come tengo comprende boi je cose. Ma tre in ma una vera. Ecco, tur maniera dos et che mi di no tanto tempo man, dos basta è certo cosa e eta hasi, eta bata hasi, wo bido lo na comienzo pa sombra, bo no tiene tempo man. Anto chi co a passa ding no scaso no sa purba di tur di mes d'ore e pro me e di dos con no abai bon. Bo a che da quieto. E di tre stambe, boh, a purba che da quieto, mi ricordo, non si va in vacanza con famiglia, non è andata a stare. Non si è ben back, e ora ritorniamo e mi fanno, ehi, guarda, che sta passando qui? Mi ricordo, mi ero mangiato, mi sono messo, mi fanno, di come stanno abissami. Però non si passa di noi dolore, Dio non sta passando, con un drawback, bahaya, due drawback. Dio, boh, non che va in dettaglio, per dopo, se io tengo ben back, se capo, per un trabo con la para, che va a si, eccetera. Di más explicación ni dona. Preciso. Más gente tiene cuenta con él. Preciso. Pero, ¿qué te pasa? Si también no se ripara, yo en el te queda quieto, pero hay gente y fona, si te queda puntra. Si te queda forma. No come bicubo, no sa una borealidad. Entonces, en el nuestro comisario, que fan, hey, bota ok con nos visa, bota sentibu. Porque, como que viene, es un dolor de nos por dos. Allá, también, ok, vamos a meter un problema. Ah, bota ok. Sì, ok. E tu ricchi conosci così? Tu rende con puntra o fai un gioco fan e c'è una nostra por. Non ti conosco che, però nostra por. E tu ricordi mira con fan, basta gente che comincia a badart, e gioco non è con un'altra gioco, ti stop. Gente che non ti evita di anche by the direction in mes. Quindi, io ricordi mani fan, basta pa abo è un peace of mind. Pero también voy a tener gente que realmente con una buena amistad o una buena familia que realmente que sabe contar con vos realmente también encontrar y contar con yendo que con vos sientes. Entonces, voy a hacer una conversación real también. Correcto, correcto. No es punto para fuera, entonces voy a saber que con vos está. Entonces, mi que para que tu rato le sea aquí para dos motivos. Pero me, mi te quiere esta bomba nos para que tu na chi conosce bisa gente ti ora dispa bisa preciso. Dispa ti un topico di conversation cammina con buono sa chi che è la sua realtà sì. Anto eta demos un caso questione di infertilità per differente motivo ti di altro caso una realtà con infertilità me motivo na hobby specifico correndo na você escolhe para papel overige pero tinha ele não escolhe para papel overige ando dentro e te queda com dolor dentro silêncio e também de outro tópico na relacionado quizás com maleza com situação financeira etc com o seu papi a hobby bia dispa abre uma conversação of dispa bisa algo pero bono sa com leu vou comentário of bo joke con Leo e te llega a ser que otro. Eso es muy bueno para nos para que tú no es así también. Entonces, siguientemente, lo cual como visa, tocante, bo escojo para van papia, mamá que me explica. Inicialmente, quizás pensando que, manera visa, me di más que interesó de ver una gente también por un trámite, etc. Como experiencia está batado, vos sabes, experiencia está batata, ora co di verdad bosan a papia vorá co enhenderan di más cerca. Pami, dalvai? Sí. Pa, a mí, mané... Sí. Manera era de esa de un comisamiento en que como gente homer, existe un tema co verdad de un copien de tamane, bon, que diendo gai, cointa tranto. Just that person could have been and bo amigo nang ta si tipo di joke na e hopi. Correct. Anto e nang na momento ko nosa overleg, okay, nosa kumisa bisa. Anto e nang bota mira to un otro tipo di amigo na momento ko ore joke guardo así, anto bota bisa na e basa kita pasa roma. Ma purba tanto be per cosa no te bai. Anto na momento nang bota bisa, okay, kiko pasa anto ko bota ex sinta explica nang, anto ore bota mira verdad. E tipo di amistà na kita comprende, anto na ta mira enkla un otro banda, es maneira disto bisa ku enkla na no para que tu na je, just a joke na ya wardo así, pero bono sa enkla realmente lo que enkla ta pasando de lo que enkla ta sinti.
Dus pa ami, verdad, na momento que nós começamos a open up papia over die cosi, bota mira, toch, interamente un otro banda di e situazi i e jog nan ku enkele, no tutto il momento ta opportuno pa boa sin. No, ya, bota nya, bota mico yant mene fan, ok, sí, pero basa no pa, onta opi, dus, sigi purba, de mene, ok, ma llega na di shete, you, seis bien más anestado, di con el nota wopi, es do loco, bo a pasa ding, va a pasar aquí de cosas, es ya trobe, trueno va e resultado na modi visa. Pero va a ser aquí que me digo, tu luna, bota sinta wak. Va a salir, bo no va a salir, ahora que bo a salir, en cuanto mal veis, bota aña. Dos, bo, a trobe, e coi no, eta traco bo mentalmente, pero eta exigi wopi, tal me digo, bota, que tu vai, bo tingo queda smooth, bo tingo queda zut, pa cubo mes, y pa cubo casa, por ejemplo, de caso aquí. Ando, eta exigi wopi. A o bosan bisa wari ko sempre bosanta purba, of at least bosan llega en un punto que mire bosanta purba, papia over the topico. Ti momento tamme ko bota bisa bosa just give me my space. No facilmente, no de sentido di con, engle mi tingo explicabu of mi ami des den el camino den camino no standing tower aquí me tengo que explicar para comprender a una mitad entonces si botín pregunta me tengo engelok contestaba pregunta en angu engelok también me saca abri el plataforma no modo visa pabo si bo que bien puntra entonces ni zozier pero si bo que bo space den sentido no pabo papel over che tema pero no nos pisa costa rondo di cuta soso de cubota preferativa sa mino do me por ejemplo manera tal vez manera por ejemplo mira o sea así dale o sea vos no avisa nada va dizo aquí la comprendeme lo pisa tal vez no nos sí sì, per esempio, il bambino di fiesta. Quindi, buono, è interessato il bambino di fiesta di molto. Yes. Per sombra, è in realtà una realtà, che come ti vai a fare? Quindi, sta un c'è con un bota hanyabu con il denge? Ti masso? No. Quindi, esita uno sicuro che bota bisa fan, basta, often ora che bota prefera di no, no domina certa attività, per sombra, è tinta macan con molto, of, ang bisa bo amistad nang kunang yuna do basa basa nos dos so basa eta eta may so experience ko sa antor dos si ando kong conversation ita ba basa bo dito mo bo espasyo ba basa ang converse junto ando basa ang porelata ko conversation ita ba ko e porta e rumang e iku bo tingu bisa basa e biyaki minuto ba bing basa sorry ba no, ma ne ho di visa. Pa ami, ami ta frank, dus bot, straight. Te krumang, ok, te po sobrino na. Te. Prima nang, su yun nang su fiesta, ino te. Ufni. Ufni. Si. Pa ami ta sin. Dus bot, bo por, come ti visa? Bo po give in. Si. Pa ku bo sobrino, sobrino na, pero te ibo. Si. Bo. Formou da iega sa. Ando atrove bo nos amistad na familia nang by now ku bo realmente bo conociendo of bo conocer lili bo sa tena onda nos grandsta. Dus eta nan ta comprende. Yes. Nan sa ta meso mani por ejemplo nos amistad tanto mani. Ei, ya no te vai bien, no? No, pa san sa que no te vai bien. Ah, estoy por un reto, si quieres después de fiesta, o pasa, pasa a dar un drink store. Entonces, pasa. Entonces, no te metes tú en la banda. Correcto, correcto. Y si me por añadir, es parte que es así difícil también, de contar manera. De forbel, me te cojo un forbel, una fiesta de casa, de mucho en Toronto. Siempre, mi tío no me dice que es un gudingo entertain. Soy mamá anda sin conversar, tato anda sin conversar, abutting. Bon din nadie así. Abon ting tema papapia over the A, e mucha ba escuela, mucha bon din nadie. Ya, ma cosa. Abon de tío guta enkele gra entertaining mucha da. Sí, e sei tanto un punto pa bu de bisa meni. Enkele di con, mi de mi dolo ay no comite base sta dielo con ento, mi te son comese sta entertain. Un payaso mi capa un po'. Sì, sì. Sta payaso tipo. No. Lamentablemente no. Sì, punto nan cuer, bu de bisa meni. Dembo analysis bu de bisa sa che te pasa Lili. Fiesta que me mandó, bye.
Ahora, Lilia piensa que el último embarazo después de 6 para haber experiencia para otro. Cuéntame corti que se me dice. De cuánto tiempo Paso da bossa, no? de un buen point of view. A mi no a mi re. Sí. Bueno, mira el local que la mira. No, Sí, correcto. no miré. No No. realmente no miré. Papo, tu cosa también son cosas. Sí, para mí sí. Vos también Pasadena soñando. cava, sí. Ta, una experiencia, pasadena. Para mí ta, ya, no se pasadena, conseguí cava, mi sata aquí que está. Ok, fine, no se sigue. Pero este bicho que toca y conseguía a Dalbo es otro. Entonces, te ainda lasto ahí me decora de encima no se bata papi over DJ entonces te pisa a mí no entonces en que la ama con tres en que la kiko está el punto en que te pisa de cómo te pisa en que la cu el tal mi tour entonces ella mani explica a mí ok pasó tal y tal y tal y tal y tal entonces en el momento ella bata mani ok bobo ti un punto Lo va, y nada, en general, nos ha comenzado unos 2 meses. Después, voy a mirar cierto cambio, ¿no? Tiene cierto cambio en la actitud para con otro. Un ejemplo, nosotros estamos dormidos en sala, pero en la links, a mi rex, de vaina no está papia, por ejemplo. Pero somos, cada quien de bici está grif en el momento y con su mes para aquí. Yes. Pero después, si que voy a mirar, van, hey, no tiene un progreso. Yo me digo, ¿está ok? Sí, me da ok. Pero, toch, voy a mirar, van, hey, it gaat niet goed. Pero, eigenlijk, nel momento e sempre a me la bata haya basta e knuffel a basta e te bini bin bin do nami e support bin do nami brasa però debia che mi sto buscando però min ta haya min ta mire e noti anteri e na altro non so come sa papa ma vese basta nos dos assine che dos nos dos a walkie cabeza assine che nos nota bai what about nos bang un psicologo nel mane van ah un ti mester basta e con no si no da aiuta. E non pensi, ok, e non ti aiuta, però lasciamoci at least try it out. Antore che vuoi sapere se scuva, ok, e l'aiuta o no aiuta. Antore, se non si ha sito anche ora, che non stava da un processo, cammino con ora, noi due, abbai toch, bang, basta, bang, bang, llega back na otro. Bang, va, chi con due, non si pensa, eigenlijk, e pa ami, e lo che con l'aiuta, nel sentito, stava da tamasco, non si speak out, non si mind back. Passa d'ora con noi. Passa il drampoli. Ya, yeah, espesso d'orco, nostro dos stava quieto, nostro dos stava da denos grif. Bono, bono ta papiando cu otro, bono ta... Cu bo saco ta bo forza. Precis. Dos bono ta donando mi punto di vista, e non ta donando mi su punto di vista. Dos basa, bo saco, e si dava ta nostro londori, ora cu nosa vai, non si chlo, che ora bata mira cu fan, ehi, veice, nosa hai a chance di visa, verdad, kiko bata realmente bata sinti, ento, onda bata para, back. Uno non si llega back. Perciò, con il baby, è una punta che non ha una punta che non si sente che non llega back. Cammina non stava da te. Ho detto che ascoltavo il telefono, 2 punti, mi che per noi, per ripetere il cartico, per me che non c'era. Ho detto che ascoltavo il telefono, che pensa, è vero, hai un psicologo, ti aiuta, mi dico di dire come cosa mi mies. Babisa, ok, se non ti aiuta, ma va. Si liberate non ti aiuta. Kiko tava tapa abo e beneficio a fo. Panos evita di crea mal compromendo, eigenlijk ma conte se caba per mi che paro un via mas ribece. Un da sina come da vai psicologo, anto da limpia po corazon, anto que tur dolo, anto nunca mas botin dolo. O po ripiti lo cago bi so. Sì, des de nos caso e parte ta bata ta mas ku fan bo a dunile un plekje. Des bo a duna bo dolo un plekje anto bo sa ki ko eta pensa, ki ko ami ta pensa anto kon nos ta ban sigi going forward. Den mi ta ko un vorbel, por ejemplo, nel momento que la soso de ama bisa yano basa kita pasa ay kalak ta ami no pwede na buyo pero si realmente bo kyo unyo ang teori mi te kire no stingo busko un manera yore ku toh abo po si bo kyo unyo ang teori ku bo pohan yoyo pero tapi sa manera ese ami tine de mi mente mi no tapapiando ku ni
And ora kuna sa bay tok na session ku bende mi explica ku van hey basta eigenlijk is ei ami ting de mi mente is ite kosku eigenlijk ta cansando mi mas tanto ku ami no te un struggle pa bo bise precis pa so ma con ku bay bini ta ami ta eigenlijk fallando ku ne como mue de mi perspectiva and ora kuna sa bay na ander de bise van ei basta no te coi mi kie mi no te interessante ese ami bise yes and ese la mencioneta ami ku van na inicio ta abu ma wak and a trobe ora che non sa bini junto in ambeku posa ku bo a get outlook ku realmente bo ting dembo mente a kiriba andere ku eta mate bisa kiko su struggle da vata tani momenti kiko tata realmente cancele e ihale anto ku bo po mira ta me de e spazio e ku chissà so ka ku abo ting de momenti ku segumbo te dologe otro tame ite solution pe otro tame e otro ta completamente otro camina preses Anto ku ta crea e spazio pa zoizo un safe space pa manebo bisa bo speak up bo mind pero ta me crea un spazio pa ei tabo mes tabo me ta lili mes ta yamo mes la ganos bin back na otro y la ganos así uso di lo qua ku siempre nos usa pa mantenernos connection pa mantenernos sostén un pa ku otro y questa forma è base e forza di nostra relazione, in maniera abbastanza, questa è amistad, la che non si llega back in ana, anto ha si uso di ce. Yes. Eta exigi hopi si. Eta ganyan abo eta exigi hopi, per sombra con kubay binita, dolo tras di dolo. Dolo. Anto, bono, bono, ta tur momento, bata hanya, e maniera pa bo get lost di ce. Si. Anke bono ta, nunca bono ta, kita for di dolo, paso sempre ting, fecha nang dia nang yes. Anya nang des ting hope ko sko ta keda ta un trigger pa kubo dolo ando trigger de momento di trigger na emi de suponi kubo sanda by back na otra tama sì sicuro così definitely o santi un lasso palabra per persona nang quizás sta passando dolce saki e ku banda di nandolo ta tiki tiki tame drifting away mani wat bisa kushi eigenlijk de nam proprio dolo individualmente boya a mi devisa facile nota cada quien sa con esa pato to primi nan na ora con anti realmente esa pato visti e la tu mami por ejemplo wat bisa ma vor wah mi mani echt basa yora wena mo di bisa pa sombra ku bo sa ki ka ku sta pero bo dari para ku med the tate bo ta crece na je bo ta crece dor di edolo eta tu ma tempo du na bo mese espacio pa sombra ese te unico ko sku bo mister di je realmente ando by back na otro no bo sa nota na bo sa nota como pareja bo nota ku otro mane ba bisa pa procrea pa traha yung pero bota ku otro pa pa nos dos pa nos relasyon dos queda back se ka boyende by back se ka je komunika pur ba mas tanto ku por anto ku bota e nota fácil lo bono pasa a we dori je bono pasa manyang e da dura porta años pa bo pasa dori je pero at least lo bo mira si quiero luz fin in horizonte e lo bo mira le sito a qua yamba a vos perspectiva como yene hombre le bisa tu buscaba eigenlijk pero pa mi gisiena ta okay pa busca yo danza yo siempre bota wake como gente hombo bota er será turu proud proud sí entonces bueno que sorry bota mane okay e kokita fine mita dil gal bai anto tres ta con nota sí entonces como gente hombo ramit bisa ta okay pa busca ayudança. Deus, vou a pie com boca sá, pero em momento é sei, não é suficiente. Deus, então, de outra banda também é comunicação. Deus, é aquela, nós, na corção, nós cultura, tá roupi será, Deus, roupi tá bom, nós não tá começar, nós não tá gusta papi. Então, de bisa, é aquela tema na assim aqui, tá ok, pa bo. Tá open com nan, então, é tá ajudável. Sim, tudo na fruta, seguro, seguro. Anto un gosko nosta riparase ka nosta me ku ayuda hopita basa bota speak it out papi ku hende nan ku basa nosta tu sempre nosta wa ke nosta visa ti hopi mas pareja e fona ku nosko na se ku no ti yu des bota engle dem bo sapatu bo sa engle ku something is going
Entonces, lamentablemente, pero bueno, pues llegase con gente abierto, yes. Para sombra, bueno, bueno, saco en gente de deal con ellos. Eso tú usted también, papo, llega. Correcto. Entonces, pero vos saco, no tan los dos, so. Fin, mm-hmm. Hope más se fueron. No se llega de papel con varios gente que te explicaba también de qué conan también a pasa. Entonces, me te quiero decir, lo ayuda también el proceso que botín más pareja nan, o botín más gente nan, que te den en esa situación. Entonces, que vos por contar, en general, es el support system. Yes. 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 Y ando y Lili más carita para abrir pues el corazón. Para compartir con nosotros el programa aquí, tocante el tópico aquí. Me quiere básicamente nos puede llegar a alguna conclusión, es una más importante. Está buy back siempre cerca otro. Mira back y para el género que vos coge y buy back cerca de toma sostén uno mutuamente para con otro. Hace tema. Bespreekbaar en een typische Hollandes. Tanto de een relación, pero también de een kring. Creando comprendimiento, creando un esfera más tranquila para vos mismo. Y por último, busca ayuda. En el momento que sea que está necesario. Mita espera que el programa de AVE pueda llegar a hobby de eso, que tiene misterio. Da un tópico con hobby via porta motivo para nos laga nos simación tambalea e por come ne simación con nos sin pa con otro y ave y Lili a contanos un tiki con nan a soro pesaki no no soso de ese canan di forma definitivo dus pa con nan simación caba. Sterker nog, meneer Lili, bij zijn zaken daar, en voor mira back, die een periode, a pesar de todo lo, a hacerle también fuerte de higiene que está ave. Me llama Abo, más, más, danke, para sintonizar otro episodio de Sima Simabo, y invitamos para otro Simanco Dios que atrobe, por sintonizarnos via vos plataforma preferida. Un placer, danke. Sima Simabo. Dana por lado, ta einan dengon y malo. Estima, estimado, manemo tamita palo rabo. Y mi querim por cambiado, pero si yo estima, estimado. Estima, estimado, manemo tamita palo rabo. Y mi querim por cambiado. Pero si ya estimas, estimado.